Troswyr flwyddyn newydd yn gyfle edrach nôl ar y flwyddyn hir a fi y dewisiadau doeth a ffôl. A'r cwestiwn mawr dwi'n ofyn pan mae o'n awr bron a dod, ydy o'n i gystal eleni a swn i di licio bod. A'r ateb di nag o'n probably ddim, ond ai wella blwyddyn nesa. Dwi am wneud y mwyaf o'r cychwyn newydd ffres ma. Blwyddyn newydd dda ac am flwyddyn wych fydd hi, does na'm byd am fynd yn rong. Blwyddyn newydd dda, hon fydd fy mlwyddyn i, un lwyddiannus hapus lon. Dwi am fod yn fwy caredig, na'im dilorni na sarhau. Dwi am fod yn llai dadleuol, yn ddiniwad yn ddifau. Dwi am fod yn amyneddgar, yn ofalgar ac yn glen. Dwi am drin pawb gyda pharch o'r zoomers thick i'r boomers hen. Dwi am stopio sgrolio ar fy ffôn a gyfed gwyn bob nos. Am stopio torri mewn i'r tŷ drws nesa mewn gwisg Santa Claus. Blwyddyn newydd dda ac am blwyddyn wych fydd hi, un ddi drafferth, un ddi lol. Blwyddyn newydd dda, nes I weld rhyw TikTok eleni ar bwer manifestio, dyma yw fy manifesto. Dwi am fod yn bilioner ond dim un o'r ai gwael na sy'n ofnadwy o drosphobig neu sy'n rigio etholiadau. Dwi am fod yn rili hal cyfrannu tinia beans a pasta a bara brith o tampons i'r banc bwy bob tro dwi siopa. Fydd gen I six-pack a packs, fyddai'm angen retainers, fyddai'm angen specs. Na'im diclwydd a na'im hel clecs, na stopio DM-io os gwynedd am spoilers y llais. Na'i godi mhais cyn piso, fyddai'n westai bob wsos ar heno. Fyddai'n gallu dwnsio a gwnio, gwneud backflips a fflio a fforddio fynd I sgio. A phroblema mawr y byd, wel dwi am ddatrys heina I gyd. Ella os gai gyfla blwyddyn newydd dda ac am blwyddyn wych fydd hi, y flwyddyn o'r arioed. New year, new me. Dwi am fod yn 6'3" ac yn 21 mlwydd oed, heb grych na blewyn gwyn. Fyddai'n slim heb fynd i'r gym a gai tan neis yn yr ha. Fydd gen I fansion clyd a fyddai'n gwisgo dilla drud ac yn ogleo fatha spa. Fyddai'n fwy cool na gwlad yr ia. Fydd gen I lond y tu o ffa. Fydd hi'n flwyddyn